Imagine un instant deux petites filles courant pieds nus dans une cour bruyante de surulrés, riant aux éclats sous le soleil brûlant de Lagos. Lily et Vanessa grandissaient côte à côte, comme deux feuilles issues du même tronc. Leur mère vendait du gari et des beignets au même marché animé, échangeant des recettes et des potins entre deux clientes. Leur père, installé sous un manguier le week-end, débattait passionnément du Super Eagles ou d'Arsenal, une bière à la main. Dès l'aube, les deux fillettes partaient chercher de l'eau au forage communal, équilibrant les seaux sur leur tête tout en se racontant des histoires inventées. Le soir, quand l'électricité disparaissait ou ce qui arrivait presque tous les jours, elles s'asseyaient sous la faible lueur d'une lampe rechargeable pour se tresser les cheveux mutuellement, chuchotant leurs secrets jusqu'à ce que le sommeil les emporte. Lily était la douceur incarnée. Elle parlait doucement, presque en murmurant, comme si les mots trop forts pouvaient blesser le monde. Elle rêvait d'une vie simple, un petit commerce qui marche, un mari attentionné, une maison où résonneraient des rires d'enfants et où l'on se sentirait en sécurité. Vanessa, elle, débordait d'énergie. Elle attirait les regards, aimait être au centre de tout. Les ruelles étroites et les murs fissurés de leur quartier lui semblaient trop étroits pour ses ambitions. Elle voulait du marbre sous ses pieds, de l'air conditionné qui ronronne sans s'arrêter, un homme capable de lui offrir le monde sur un plateau d'argent, sans même cligner des yeux. Pourtant, malgré leurs différences, leur lien était indéfectible. Quand une voisine critiquait Lily, Vanessa bondissait comme une lionne. Quand Vanessa ratait un examen, Lily veillait tard pour l'aider à réviser, expliquant patiemment jusqu'à ce que les leçons rentrent. Elles se complétaient, se protégeaient, s'aimaient d'un amour pur et fier. Même à l'université, rien n'avait changé. Elles partageaient une chambre minuscule dans une résidence étudiante aux murs écaillés, avec un ventilateur de plafond qui grinçait et vibrait comme s'il allait s'envoler. La nuit, allongées sur leurs lits superposés, elles fixaient l'obscurité et laissaient leurs rêves s'échapper en murmures. « Moi, je veux juste la paix », confiait Lily d'une voix apaisante. « Un homme qui me respecte, une vie sans tempête. C'est tout ce qu'il me faut. » Vanessa riait doucement. « La paix, c'est bien, mais moi je veux plus que ça. Je veux tout. Tout ce qui brille, tout ce qui impressionne. » Les années passèrent. Après le diplôme, Lily se lança dans la restauration événementielle. Elle préparait des plats pour des anniversaires, des réunions de bureau, des cérémonies d'église. Elle transportait ses glacières dans des bus bondés, discutait des prix avec des clients qui exigeaient toujours des rabais. C'était épuisant, mais elle y mettait tout son cœur. C'est ainsi qu'elle rencontra Ryan. Il était grand, impeccablement vêtu, avec cette assurance tranquille que donne souvent la fortune et l'habitude d'être obéi. Il goûta d'abord son jollof rice et la complimenta avec sincérité. Puis ce fut son sourire qu'il remarqua. Bientôt, il apparaissait, par hasard, aux événements qu'elle gérait. Il patientait jusqu'à ce qu'elle range tout, insistait pour la raccompagner en voiture. Il lui offrait des attentions délicates, un flacon de parfum, un livre de recettes, un mixeur flambant neuf quand l'ancien rendit l'âme. Lily se sentait vue, choisie, presque miraculée. Quand elle le présenta à Vanessa, celle-ci poussa des cris de joie et serra son amie dans ses bras. « C'est ça, Lily. Tu as enfin trouvé ton bonheur. » Vanessa était sincère, à cet instant précis. Elle rayonnait de bonheur pour sa sœur de cœur. Quelques mois plus tard, Ryan fit sa demande sur la terrasse d'un restaurant chic de Victoria Island. Des bougies vacillaient dans la brise marine, un violoniste jouait en fond sonore, la bague scintillait comme un éclat de soleil sur l'océan. Leur mariage fut somptueux, rose blanche, chaises dorées, une salle pleine d'admiration murmurée. « Elle a bien marié », chuchotaient les invités. Dieu la bénit. Vanessa, demoiselle d'honneur, souriait largement sur toutes les photos. Mais au fond d'elle, une petite graine d'envie venait de germer, discrète, presque imperceptible. Après le mariage, Lily emménagea dans la villa de Ryan à Lekki, une bâtisse blanche aux lignes modernes, aux immenses baies vitrées, au sol lustré qui reflétait la lumière comme des miroirs. 2 voitures de luxe patientaient dans l'allée, silencieuses et majestueuses. La première fois que Vanessa vint, elle resta bouche bée. L'air embaumait les parfums coûteux. Les rideaux tombaient lourdement, luxueux. La cuisine ressemblait à celle des magazines étrangers. Lily lui fit visiter chaque pièce avec une fierté timide. Le salon immense, le dressing rempli de vêtements élégants, la chambre d'amis baignée d'une lumière douce. « Tu arrives à y croire, Vanessa ? C'est ma vie maintenant. » Vanessa rit, mais son rire sonnait faux. « Tu le mérites tellement. » Pourtant, en rentrant dans son petit appartement locatif, entouré des cris du propriétaire réclamant le loyer en retard et des promesses vides de son petit ami, Vanessa sentit l'envie s'installer pour de bon. Comme une fumée qui se glisse sous une porte close. Sur les réseaux, Lily postait des photos, sourire complice avec Ryan, sac de créateur, voyage romantique. Vanessa ne voyait que la surface étincelante. Elle ignorait les retours tardifs de Ryan, imprégné d'alcool. Elle ignorait le premier jour où Lily avait posé une question innocente,
Tu étais où? Et reçut une gifle en réponse. Elle ignorait les excuses du lendemain matin, accompagnées de bijoux onéreux. Elle ignorait Lily assise sur le carrelage de la salle de bain, étouffant ses sanglots dans une serviette pour ne pas alerter les domestiques. Lily apprit vite à dissimuler. Du maquillage pour effacer les bleus. Des manches longues pour cacher les marques de doigts. Des sourires forcés pour masquer la peur. Quand Vanessa venait, Ryan l'accueillait avec charme. Entre, Vanessa, installe-toi. Vanessa le complimentait sans retenue, Ryan, tu es tellement attentionné avec Lily. Elle a vraiment de la chance. Lily, assise en silence, sentait son cœur cogner, priant pour que son amie ne remarque pas la légère enflure près de sa mâchoire. Mais Vanessa ne voyait rien. Elle ne voyait que l'opulence, la perfection apparente, tout ce qu'elle avait toujours désiré. La nuit, seule dans son lit étroit, Vanessa imaginait sa vie là-bas, dans ce dressing, dans ce lit immense, auprès de cet homme. Moi, je n'aurais jamais à me plaindre. J'apprécierais chaque seconde. Je serais parfaite. Ce qui avait commencé comme de l'admiration se transforma peu à peu en désir, puis en ressentiment. Une nuit, elle murmura dans le noir, elle ne réalise même pas la chance qu'elle a. Ce murmure marqua le début de la chute. Vanessa se mit à venir plus souvent. Elle observait tout, le lustre qui scintillait, le cuir souple des canapés, le ronronnement discret du générateur qui ne tombait jamais en panne. Elle respirait les parfums alignés sur la coiffeuse de Lily. Chaque visite la laissait plus agitée. Elle s'habillait avec soin pour ces occasions, robes ajustées, cheveux impeccables, une touche de parfum qui flottait derrière elle. Elle riait plus fort aux blagues de Ryan, le complimentait sans cesse. « Ryan, tu travailles tellement dur. Lily a vraiment tiré le gros lot avec toi. » Parfois un sourire en coin, énigmatique, presque froid. Lily, de son côté, livrait des combats invisibles. Les violences s'intensifiaient. Ryan s'emportait pour un rien, un plat pas assez chaud, une télécommande mal rangée, une question posée au mauvais moment. Une nuit, il l'accusa d'irrespect parce qu'elle avait répondu trop lentement à un appel. La gifle claqua. Le lendemain, des boucles d'oreilles en diamant apparurent sur la table du petit déjeuner. « Tu sais que je t'aime » murmura-t-il. Lily hochait la tête, sourire figé. Elle ne savait plus si elle le croyait. Elle pensa des dizaines de fois à se confier à Vanessa. Les mots montaient jusqu'à ses lèvres, puis retombaient, écrasés par la honte. Admettre que ce mariage envié par tous se fissurait en secret était trop douloureux. Vanessa, elle, ne voyait toujours que la façade. Le soir, dans son appartement étouffant, elle faisait défiler les photos de Lily. Sourires éclatants, vacances de rêve, légendes romantiques. Elle comparait cela à sa propre vie. Un copain qui empruntait de l'argent sans jamais rembourser, un propriétaire menaçant, un avenir qui semblait stagner. L'amertume grandissait. Elle ne se rend même pas compte à quel point elle est privilégiée, se répétait-elle. Le point de non-retour arriva lors d'un dîner à la villa. Vanessa portait une robe rouge moulante, sophistiquée. Ryan la complimenta, « Tu es différente ce soir. » Son cœur battit plus fort. Pendant le repas, elle se pencha légèrement vers lui, rit à tout ce qu'il disait, ajusta lentement son collier sous son regard. Mais Ryan resta distant, presque indifférent. Quand elle partit, la honte la brûla. Elle s'était imaginé pouvoir prendre la place de Lily sans effort, qu'elle serait plus désirable, plus méritante. Au lieu de cela, elle s'était sentie transparente. Pendant 4 nuits, elle ne dormit presque pas. Les images tournaient en boucle, Lily traversant la villa, Lily parée de bijoux, Lily dormant dans ce lit gigantesque. Moi, je saurais apprécier. Moi, je ne me plaindrai jamais. Cette pensée devint une conviction dangereuse, s'il était à moi, tout serait mieux. L'envie déforma sa raison jusqu'à ce que le mal paraisse justifiable. Vanessa chercha une solution rapide. Pas le travail acharné, pas la patience. Quelqu'un lui parla d'un homme à la périphérie de la ville, un marabout réputé pour ses charmes puissants, capable de plier les cœurs et de réécrire les destins. D'abord elle rit de l'idée. Puis elle y pensa sérieusement. Plus elle visualisait la vie de Lily, plus le désespoir grandissait. Elle se persuada que le destin s'était trompé, c'était elle qui méritait cette vie-là, pas Lily. Un soir humide, rongé par l'obsession, elle prit un taxi jusqu'aux abords de la ville. Le sanctuaire était dissimulé derrière de hauts arbres. De la fumée s'échappait, chargée d'herbes brûlées. Le vieil homme assis là avait des yeux calmes et perçants. « Pourquoi es-tu venu » demanda-t-il doucement. La gorge sèche, Vanessa répondit, « Je veux Ryan. Je veux qu'il quitte sa femme et qu'il n'aime que moi. » Il l'observa longuement. « Ce genre de travail lie les vies pour toujours. Si je le fais, tu resteras avec lui, quoi qu'il arrive. Même s'il te fait du mal, même s'il te détruit, tu ne pourras pas revenir en arrière. C'est irréversible. » Un instant, le doute traversa Vanessa. Puis l'envie hurla plus fort. « J'accepte, dit-elle.
Le rituel commença. Elle avait simplement pris la place de Lily dans la même tempête. Et maintenant, elle comprenait, Lily n'avait jamais été chanceuse. Elle avait survécu. Brisée, couverte de bleu, Vanessa retourna au sanctuaire. Le vieil homme la regarda sans surprise. « Je t'en supplie, défais-le. Je ne peux plus vivre comme ça, pleura-t-elle à genoux. Il secoua la tête. Le charme a été jeté dans la rivière. Il est perdu. Il n'y a rien à faire. Tu as choisi. Ces mots la broyèrent. Pour la première fois, elle réalisa qu'elle n'avait pas volé une bénédiction. Elle avait volé la souffrance. Et maintenant, cette souffrance lui appartenait. Elle quitta les lieux, les genoux poussiéreux, le cœur lourd. Dehors, le soleil brillait, les klaxons résonnaient, la vie continuait. Mais en elle, tout était sombre. Elle s'était imaginé que gagner serait doux. C'était une condamnation. Le visage enflé, les côtes douloureuses, elle se regarda dans la vitrine d'une boutique et ne se reconnut plus. La femme confiante qui croyait mériter plus avait disparu. À sa place se tenait une inconnue épuisée, terrifiée. Il ne restait qu'un endroit où aller. Lily vivait désormais dans une petite chambre louée à Yaba. Pas de marbre, pas de lustre. Juste des murs nus, un lit étroit, l'odeur réconfortante des épices qu'elle utilisait pour ses clients. Mais il y avait autre chose, la paix. Elle avait repris son activité de traiteur, petit à petit. Elle avait perdu du poids pendant son mariage, mais ses yeux étaient plus clairs, plus légers. Quand Vanessa frappa à sa porte, ses jambes tremblaient. « Lily » murmura-t-elle. La porte s'ouvrit. Lily se figea en la voyant, lèvres fendues, joues tuméfiées, bras bandés à la va-vite. Un long silence s'installa. Puis Vanessa tomba à genoux. « C'est moi qui l'ai fait. J'ai consulté quelqu'un. J'ai utilisé un charme. J'ai forcé Ryan à te quitter. Je voulais ta vie. Je pensais que tu étais chanceuse. Je pensais que tu ne le méritais pas. Je croyais que moi, je le traiterais mieux. Je me suis trompé. » Les mots sortaient en sanglots. « Il me bat tous les jours. Je ne peux pas partir. Si j'essaie, j'ai l'impression que je vais mourir. » Lily écouta sans l'interrompre. La douleur dans son regard était profonde, mais paisible. Quand Vanessa eut fini, le silence revint, lourd. Puis Lily parla doucement, « Je te pardonne. » Vanessa pleura de plus belle, un soulagement immense la traversant. Mais Lily continua, « Je te pardonne, mais nous ne pourrons jamais redevenir ce que nous étions. Tu as brisé quelque chose d'irréparable. Ce n'est pas seulement mon mari que tu as pris. C'est la confiance. Je ne te haïrai pas. Je ne te maudirai pas. Mais je ne pourrai plus marcher à tes côtés. » Le pardon existait. L'amitié, non. Vanessa sentit comme une porte se refermer à jamais. Lily l'aida à se relever, lui offrit un verre d'eau. Pas d'embrassade. Cette absence blessa plus que n'importe quelle gifle. Vanessa partit, comprenant enfin une vérité essentielle, la paix n'est pas bruyante. Elle ne brille pas. Elle n'a pas besoin de marbre pour exister. Et elle l'avait échangé contre un mirage. Elle retourna à la villa, car elle n'avait pas le choix. La porte était ouverte. De la musique hurlait. Des rires traversaient le couloir. Ryan donnait une fête. Des femmes en robe courte tournaient autour de lui. Des amis fumaient et buvaient dans le salon. Quand il la vit sur le seuil, blessée et épuisée, il ne demanda rien. Il pointa juste la cuisine, « Sers mes invités. » Le cœur serré, elle porta des plateaux de boissons, mains tremblantes. Des hommes fixaient son visage tuméfié. Certains murmuraient. D'autres riaient doucement. « C'est pas la nouvelle femme ?» Ryan enlaça une autre femme devant tout le monde, sans se cacher. L'humiliation la consuma. Quand elle fit tomber un verre par accident, le silence tomba. Ryan la gifla si fort qu'elle s'écroula. Personne ne bougea. Allongée sur le sol, elle fixa les carreaux de marbre qu'elle avait autrefois admirés. De loin, la villa restait magnifique. À l'intérieur, c'était une prison. Plus tard, quand les invités furent partis et la musique éteinte, Vanessa ramassa les éclats de verre, les mains tremblantes. Elle comprit pleinement, elle n'avait pas volé le bonheur. Elle avait volé la douleur. Et par son choix, elle y vivrait désormais. Pendant ce temps, de l'autre côté de la ville, Lily préparait des plats pour une petite fête de fiançailles. Elle riait doucement avec ses clients. Elle rentrait dans sa chambre modeste et dormait sans craindre des pas dans le couloir. Plus de bijoux coûteux, plus de villas immenses. Mais elle respirait librement. Et cela valait plus que tout l'or du monde. Vanessa, étendue dans le grand lit qui lui avait semblé un rêve, fixait le plafond haut. Les draps étaient doux, rien n'y faisait. L'envie lui avait tout promis. Elle lui avait livré une cage. Et maintenant, elle comprenait trop tard. Toutes les vies brillantes ne sont pas des bénédictions. Tous les foyers parfaits ne contiennent pas la paix. Parfois, la plus grande richesse est cette sécurité discrète que l'on néglige. Et parfois, quand on court après la vie d'un autre,
on hérite de la souffrance qu'il essayait justement d'échapper. C'est l'histoire de deux amies qui s'aimaient comme des sœurs. L'une a survécu à l'ombre. L'autre s'y est précipitée, les yeux fermés, croyant y trouver la lumière. Et dans ce choix, elle a tout perdu sauf la leçon, amère et éternelle, envie n'est jamais un bon guide. La paix, la vraie, ne se vole pas. Elle se construit, un jour après l'autre, même sur les ruines d'un rêve brisé.